Pemerintah Provinsi Bali nangiang kawéntenan basa Bali malarapan antuk ngawéntenang Bulan Bahasa Bali. Kawijakan Gubernur Bali Wayan Koster, kaptiang prasida nyaga karajegan basa Bali, pamekas ring para yowana Bali. Tiosan ring busana adat Bali wiadin antuk plang papan nama maaksara Bali, Pemerintah Provinsi Bali taler nangiang basa Bali malarapan antuk ngwéntenang Bulan Bahasa Bali. Parikrama puniki nganutin sareng Peraturan Gubernur Bali Nomor 80 Warsa 2018, indik panyayub majeng basa aksara miwah sastra Bali, saha pamargin Bulan Basa Bali. Bulan Basa Bali puniki wantah sané kapertama saha kadagingin antuk makudang-kudang parikrama, sakadi festival, lomba, pameran, sesolahan, seminar, miwah parikrama tiosan. Kawijakan Gubernur Bali pinaka cihna uratianipun majeng basa Bali, katampénin dahat becik. Antuk kawijakan punika kaptiang nincapang rasa tresna saha sutindih yowana Bali majeng basa Bali. Yéning basa Bali kantos kalaliang wiadin katilarin, majanten jagi mawasana kaon majeng kabudayan Bali. Untuk bahasa Bali, cerpen bahasa Bali, ini akhirnya menghidupkan kembali suasana untuk mencintai bahasa Bali. Nah, sekarang dalam eranya Pak Koster, kami melihat adanya ide atau peraturan yang dibuat oleh Pak Gubernur sekarang ini untuk setiap Kemis pakaian busana Bali, Purnama Tilem busana Bali, malah untuk Kemisnya itu supaya berbahasa Bali. Nah, ini tentu angin segar bagi kami di IKIP PGRI Bali ini. Mudah-mudahan dengan ini akan kecintaan generasi muda kita kepada bahasa Bali ini akan menjadi semakin meningkat. Sebab kita harus menyadari bahwa kebudayaan Bali itu akarnya adalah bahasa daerah itu sendiri. Sebab kalau bahasa daerah sampai, apa namanya, busuk atau mati akarnya, berarti kan pohonnya juga akan rusak. Jadi kebudayaan Bali akan ikut hancur kalau sampai bahasa Bali ini tidak terpelihara dengan baik. Peraturan Gubernur puniki kasanggra becik antuk perguruan tinggi ring Bali pamekas sané madué jurusan basa Bali. Peraturan Gubernur puniki sampun majanten jagi nangiang basa Bali ring para yowana. Bulan Basa Bali puniki jagi kamargiang ring samian kabupaten kota sajebag Bali, kantos ring undagan désa, saha jagi ngawit kabungkah ring tanggal 1 Fébruari sané jagi rauh.